I un felis, felis dia, un felis djaweps kaba na un itura anto nos tei ku otro edishon interesante di Den Kayente di Wega. Binti 26 aki ta pinta, manera nos a bin ta splika bo, un dia, un aña hopi grandi pa deporte di Kòrsou. Nos ta bai rekapitulá kosnan ku nos tin kaba riba e kalendario pa ku deporte di Kòrsou den binti 26 i mas kos ku posiblemente por keda agregá den aña ku sin duda kaba ta un aña un e aña di mas grandi pa deporte di Kòrsou riba nivel mundial. Nos ta para ketu riba esei. Papiando di deporte nos ta bai pa e deporte di futbòl pa un nòmber interesante ku ta bai ta den nos futbòl lokal próksimamente. Jonathan Schoop. Jonathan Schoop, sí, bo a tende bon, mi brua. Jonathan Schoop lo ta ku e ekipo di Tera Kòrá. Ayera el a sali riba OO. Enton nos ta bai para ketu riba esaki tambe ku bo un bes aki tambe. Mientras tambe NFL ta yegando su rekta final pa loke ta trata su playoffnan. E fin di siman aki nos tin e championship gamenan di tantu NFC i AFC. Pasá kuater bira dos ekiponan ku lo hunga den Super Bowl próksimamente. Tambe nos ta tira bista riba beisbòl Liga Grandi. Mets a move duru, nan a sigui move, pasobra ayer anochi nan a adkerí Freddy Peralta pa ankra nan rotashon. Mets ta kla, Mets tin un ekipo sólido pa por kompetí, nos ta para ketu riba dje. Esei anto tambe Cody Bellinger bek ku Yankees. E outfielder primera base a disidí di keda Yankees ora ku Yan e ta aseptá e oferta di sinku temporada di ekipo di New York Yankees. Tur esaki nos tin pa bo den otro edishon interesante di Den Kayente di Wega. Bida ta move lié i bo meresé un manera mas fásil pa atendé bo asuntunan bankario. Ku e app nobo di Banco di Caribe tur kos ta na bo alkanse. Log in fásil, hasi transferensia rápido i bo saldo semper na man. Tur den un solo aplikashon. Deskarg'é for di App Store òf Google Play, registrá den djis algun paso i kuminsá eksplorá awor. Rápido, sigur i diseñá pa kuadra ku bo nesesidatnan. Banco di Caribe. High Five ta experto di air condition. Bin wak kiko mas High Five tin. Na High Five bo ta bin wak so, no bin cumpra, bin wak so. High Five tin Ninja, nos tin blender diferente tipo, air fryer, slush maker, nos tin oven, coffee maker. Tur televisor di High Five ta smart TV. For di 32 inch, 40, 43, 50, 55, 65, 75, 85, 100 inch tambe. High Five tin diferente tipo di washing machine, semi automatic, full automatic, front load. Ah, bin wak so, High Five tin stove tambe. High Five ta na Zelandia, delanti di Kooiman. Bin wak so, no bin cumpra y no bisa niun hende si. I nos stay back den kayente di wega. Mi a bisa bo den e titularnan ku nos a para ketu riba dje. Deporte den binti 26 pa Kòrsou ya ya tin kosnan grandi ku ta bai pasa. Obviamente fin novèmber nos sa ku nos ta bai partisipá den mundial pa promé bia. E koki ta hopi grandi obviamente ku Kòrsou ta bai partisipá pa promé bia e pais mas chikitu den mundial. Nos selekshon nashonal obviamente hasi nos hopi kontentu ku esaki ku Kòrsou su partisipashon. Esaki lo ta den luna di yüni. Entre 4 pa 25, ban spera ku ta mas largu, so 4 pa 25 ta wega di fase di grupo di nos selekshon nashonal. Anto despues, ku poder di Dios, nos logra saka e punto nesesario, nos por bai e siguiente buelta. Esei ta yüni. Pero tambe, despues ku djamars Andruw Jones ofisialmente a drenta Salon di Fama, e instalashon, esaki ta bon pa splika, so tin e anunsio ofisial, pero e instalashon ofisial di Andruw Jones komo miembro di Salon di Fama, lo ta net un luna, mas o ménos, despues ku nos selekshon kaba ku su fase di grupo. Esaki lo ta dia 26 di yüli na Cooperstown. Ora tambe yega mas serka, tambe nos tambe nabo detaye di esaki, paso en prinsipio e entrada pa e seremonia ta pòrnada ei na Cooperstown, New York. Ora ta mas serka, nos nabo mas detaye. Bo tin bai ku stul, paso ta riba un, ban bisa asina aki, un plenchi ta, kaminda bo sinta ku stul. Obviamente no e parti kaminda nan ta reservá pa invitadonan, nos bisa asina aki VIP, pero pa riba e plenchi si bo sinta ku stul, anto presensia ku nos tin wak ku Kòrsou por tin su presensia einan tambe. Entonses esei ta yüli. Pero e dos momento grandinan aki tin tambe, nos a papia kuné den programa den siman aki, Ernie Floran, riba ku Kòrsou tambe ta den e kaso aki den e Little League World Series direct. Pa promé bia den historia Kòrsou ta klasifiká direct i no mester un regional pa klasifiká pa e Little League World Series. Pero esaki no ta úniko kos grandi pa ku e Little League World Series, paso pa último aña nos sa ku MLB, Baseball Liga Grandi, ta organisá e Little League Classic, kaminda ekiponan di Liga Grandi ta enfrentá otro aya na Williamsport pa un klásiko di Little League durante e Little League World Series. Anto e aña aki nos tambe tin dos yu di Kòrsou, Ozaino Albies i Jurickson Profar, ku 22 aña pasá a bira kampeon di Little League World Series ku Kòrsou. I awor e ta regresá hungando den Little League Classic. Anto, bo imaginá bo kaba e kobertura grandi ku esaki lo ta pa Kòrsou, mirando ku Kòrsou pa promé bia ku Kòrsou den pechu lo ta partisipando den e Little League World Series. Anto, e djadumingu di el, durante e Little League World Series, bo tin e Little League Classic di Liga Grandi, kaminda tin dos yu di Kòrsou partisipando, inkluyendo e strea di e ekipo di 2004, Jurickson Profar. Esei ta algun ku tin, e tres nan ei ta garantisá momentonan hopi grandi pa ku Kòrsou kobertura den kaso di e mundial. Esaki lo ta un kobertura masha grandi mes, ya nos tur ta sinti kaba e kobertura. Anto obviamente ku Andruw Jones yegando ser diskulpa, Salon di Fama di Beisbòl Amerikano tambe ta un kobertura inkreibel. Anto bo tin nos Little League Classic ku dos yu di Kòrsou, Jurickson i Ozaino, i nos selekshon di Kòrsou ku pa promé bia ta klasifiká dirèkt. Bai ta un periodo, pasobra nan tres ta bai tuma lugá kasi den mesun, no kasi mesun periodo, pero den 3 luna bo ta bai. Pasobra bo tin e Mundial 2026 tuma lugá den yüni, e instalashon ofisial di Andruw Jones ta tuma lugá den yüli, anto bo tin e Little League Classic i tambe e Little League World Series ta tuma lugá den luna di ougùstùs. Ke e lunanan lo ta lunanan kaminda e tráfiko riba plataforma di Kòrsou pa buska informashon di Kòrsou lo ta hopi hopi mes. Pero los for di esakinan, nos tin algun kos tambe ku nos tin posiblemente, ku poder di Dios, tambe ta tuma lugá. E promé ku nos por ta Kenley Jansen. KJ74. Kenley Jansen falta únikamente tres wega salbá pa yega di tres lugá di tur tempu pa loke ta trata wega salbá den historia di beisbòl grandi. Tres mas e falta. Bai para atras, tin nòmber so. Trevor Hoffman i Mariano "apaga la luz y vámonos" Rivera. Un yu Kòrsou. I nan para. Anto, los VC, Kenley mester di 24 wega salbá e aña aki, si e logra esei, e ta bira apenas di tres closer pa logra esaki, tras di atrobe Hoffman i Rivera. Esei ta otro kos ku tambe tuma lugá, ku poder di Dios, den 2026. Tres wega salbá Kenley mester pa yega di tres, 24 pa yega 500. Obviamente nos ta bai sigui monitoreá henter e parti pa Tambe tin Kòrsou su partisipashon den Juegos Centroamericano y del Caribe. Kòrsou ku ta tuma lugá na Repúblika Dominikana. Nos ta pendiente pa esei tambe. Oportunidatnan pa Kòrsou por konkistá medaya. Tin diferente ramo di deporte preparando pa ku esaki. Bo tin tambe den e kaso aki tambe Kòrsou ku vários otro kompetensia di atletismo. Bo tin tambe torneo, kompetensianan di bokseo ku nos atletanan ta bin tuma lugá. Enfin tin hopi di esakinan ta tuma lugá i manera kos ta bayendo den binti 26, kere mi ku bo ta spera tur por kristalisá i ku nos ta bai tin un binti 26 ku ainda mas momentunan grandi di deporte. Esaki ta un recap, obviamente nos ta bai sigui monitoreá tur lokual ta pasa pa nos deportistanan tantu lokal i tambe internashonal pa nos wak kon e binti 26 ta bai pinta di bira pasobra ya bo sa yüni mundial, yüli instalashon di Andrew den Salon di Fama, anto bo tin e Little League Classic i Kòrsou den Little League World Series den ougùstus. Tres momento kaba tei pero nos tin hopi mas pa asina sigui regregá na e kalendario di oro di Kòrsou su deporte den binti 26. Ban pa un break, ora nos ta bèk John a kambia wante pa kèts di futbòl. Nos bai para ketu riba esaki tambe ku bo den e siguiente sekshon di Den Kayente di Wega. Ban celebra cu Extra su di 50 aniversario cu un tremendo super mega campaña 50 aña, regalando mas cu 50 mil florin na premio. Entre otro, Pasashi y estadia na Hulanda pa dos persona, estadia den Hotel Sandals, microwave, stof, frigidair, cama, bon di gasolin, bon di cuminda y hopi mas. Premio principal, un auto Kia Picanto. Busca bo corant Extra tur dia, subi riba e website www.extra.cw y participa pa bo ta den. Suerte! Bo sa kiko ta dushi? Ora bo tin e libertat di determiná bo futuro. Na momento ku bo ta sinti bo kla pa kumpra un kas, e profeshonalnan na Banco di Caribe ta ofresé guia sin igual. Un sala espasioso, un kushina bon ekipá, un kurá grandi tur na flor i un pisina pa baha kalor. Esei t'e poder di por skohe konsiente i sin límite. Hopi dushi! Traha bo sita via WhatsApp na 432, 3000. Banco di Caribe. Welcome na High Five. High Five ta na Zelandia dilanti di Kooiman. Nos tin airco cu ta rucu solar. E por usa minimum tres panel te cu ocho panel. Bo mester ta akinan pa sa con e ta traha. No bin pa cumpra. Bin compronde con e technology ta traha. Nos ta conecta solar panel directo na e airco. Akinan nos ta usando e airco y nos ta gastando menos cu 400 watt pa dia. Y e ta available den tur capacidad. Bo mester ta akinan na High Five. E airco tin dos aña garantia. Y cent bo ta inverti, bo ta escapa den menos cu 15 luna. Your return of the investment ta 15 luna y garantia ta 24 luna. Na unda bo mester ta? Aki na High Five. High five keeps you cool and brave. High five, high five, feel the breeze. Cooling down with perfect ease. Find us now, come on by. At Kaya Jombi Mensen, stop on by. I nos ta bek den Kayente di Wega. Ban un ratu di dos divishon di nos futbòl. Bo konosé ekipo di Tera Kòrá? Union Deportivo Tera Kòrá. Nos ta yam'é kòrtiku Tera Kòrá. Awel, e tin un atkisishon nobo. Abo sa di ken? Ti kere, bo a lesa extra kaba, no? Awel, doi, bo yori bo sa kaba di ken. Jonathan Schoop. Sí, Jonathan Schoop, nos ex big leaguer, ta riba e lista di hungadónan di e ekipo di Union Deportivo Tera Kòrá. John ku ayera a sali riba e OO, e órgano ofisial ku entre otro ta di FFK ku ta pone tur e transferensia, notisianan i kosnan importante pa loke ta trata futbòl lokal. I riba esei FFK ta publiká tur transferensia, hungadónan ku tin karchi, notisianan i kosnan relatá ku e futbòl lokal su tres nivelnan. Anto den esei a sali ku den e OO a sali ku Jonathan Schoop ta riba lista di hungadó di ekipo, diskulpa, di Tera Kòrá. Awor bo ta puntra, ya nos no, obviamente John lo por duna nos e kontesta, e motibu dikon, pero Jonathan laga nos bisa asina aki Ta un fanátiko tambe di futbòl pa basta tempu. El a militá den su añanan di mucha, asta den festa. Pero semper, asta komo profeshonal, e tabata tin e afinashon, afinishon pa futbòl. John, huntu ku otro peloteronan profeshonal, Andrelton, Jurickson, tabata tin un ekipo di amigu ku tur fin di aña I hasta ora di off season nan ta harma e team aki, e ekipo ta yama Noso Legado i nan ta dunga manera por ehempel fin aña na e torneo di fin di aña di Willemstad, e torneo amistoso, nan tabata tin un ekipo di ex peloteronan i otro amigunan di nan ku nan tabata yama, e ta yama Noso Legado. Anto nan tabata hunga, algun di nan tabata destaká mi, bo ta tin hasta Churimi Profar tambe tabata militá den e grupo aki. Anto semper John ta e ta bini tambe Di los for un famia ku ta di beisbòl pero tambe kòrda bon famianan famia Maria tambe ta un un famia di futbòl ku vários hungadó ku a ekselá den nos futbòl lokal dus John ta bin di un famia tambe ku ku ta di futbòl anto awoki e ta pará pa posiblemente debutá den e próksimo tempu Ku e ekipo di Tera Kòrá nos a papia ku dirigentenan òf sí dirigentenan di Tera Kòrá nan a konfirmá esaki ku John ta riba lista. Algun di nan a bisa ku e ta el a hala nan atenshon sigur pa e manera ku e ta hunga den delantero e ta moviendo ku nan latrin ku nan komo delantero ku su físika e ta hasi hopi difísil pa bo kita bala for di dje. Anto awor nos tin wak ku e lo bai hasi ofisialmente su debut den e próksimo dianan. Ayera tabata Tera Kòrá hunga, bo por mira riba nos tekere ta sali resultado di esei. Anto ta pendiente pa wak eventualmente ku e lo por debutá. Otro siman no tin futbòl, obviamente tin festival di tumba. Entonces e siman despues lo por tin oportunidat di mira I nos lo konfirmá si esaki tuma lugá, Jonathan Swope hungando den di dos divishon di futbòl lokal pa e ekipo di Union Deportivo Tera Kòrá. Abo lo bai wak John hunga? Keda pendiente den kayente wega nos lo bisa bo eventualmente si e eks pelotero di Liga Grandi aki lo debutá ku e ekipo di Tera Kòrá. Ban pa un break di futbòl Baseball aki, kombinashon aki, nos ta sali un beki bai NFL. Kos ta kayente e fin di siman aki. Nos ta sa ken ta avansá pa Super Bowl. Ban un break, djis nos ta bek. High Five ta experto di aircondition. Bin wak kiko mas High Five tin. Nos tin blender, juicer, sandwich maker, rice cooker, kettle. High Five tin mas ku kuarenta model di frigider den diferente color i tamaño, for di sinku te ku bintisinku cube na shen dies òf 220. Solar pa kas, solar aircondition, solar lus na kura, solar lus pa decoration i solar lus di Pasku. High Five ta na Zelandia, delanti di Kooiman. Bin wak so, no bin kumpra i no bisa niun hende si. Bida ta move lié i bo meresé un manera mas fásil pa atendé bo asuntunan bankario. Ku e app nobo di Banco di Caribe tur kos ta na bo alkanse. Log in fásil, hasi transferensia rápido i bo saldo semper na man. Tur den un solo aplikashon. Deskarg'é for di App Store òf Google Play, registrá den djis algun paso i kuminsá eksplorá awor. Rápido, sigur i diseñá pa kuadra ku bo nesesidatnan. Banco di Caribe. Y nos ta bek cu e programa. Nos ta pa e fanaticonan di NFL un despues di un division series interesante cu algun sorpresa. Awor nos ta bai e AFC y NFC Championship Game. E dos ganadónan obviamente lo avansá pa Super Bowl. Anto pa papia un ratu di NFL nos tin ku nos Terrence Corasol pa nos papia un ratu riba e fin di siman aki. Terrence, felis dia pa bo, kon gosa? Nos ta bon aki banda. Nos ta bon. Bo mester sa playoff di NFL cayente. Sperando e weekend atrobe pa sigui wak e. Sigur sigur. Awor e fin di siman aki nos tin dos partido interesante. Laga nos ban ban cuminsa den AFC. Ban cuminsa AFC un rato. Bo bo pronostico a cuadra? Awor ki mi menta cora bon bon mas. Bo pronostico a cuadra? Sí, sí, no, mi sinti kòrda bon bon. Um, den AFC, um, ta ku ta kòrda mi a kies uh, Buffalo Bills pa pasa tòg riba Denver. Um, pa motibu ku nan ta tin Josh Allen, anto anto no ta tin niun hende mas pa stroba Josh Allen suppose yega te na Super Bowl den AFC. Lamar Lamar Jackson ta afó, Patrick Mahomes ta afó, ke men tabata su aña. Anto, ya, al final tòg e no a logr'é, Denver a logra gana tòg, Denver a un bon wega, Bo Nix a un bon wega, Denver su quarterback, anto Josh Allen atrobe lo mi no tira e falta riba dje, manera semper, el a un bon wega, Anto ta tin par di bala ku el a tira bon, pero su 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 laga nos bisa su supporting cast, su wide receivernan ku e otro hungadornan no a ègt yud'é. Esei ta na mi pareser. Nan a skor 30 punto, dus eigenlijk no dirèkt ta su falta. Anto ya, e ora nos tin Denver ku a pasa, pero el a kosta Denver sin nan quarterback den e lastu minütnan di wega. Bo Nix a leshoná, anto ya, awor Denver a pasa pa e siguiente rond. I nan tin problema sin nan quarterback. Sí, esei ta, esei ta bira un problema net mi bisa bo kon importante of kon kon sí kon importante e ausencia di Bo Nix lo ta pa Broncos going forward. Ta algu ku nan por yena e buraku of nan por komple otro parti di nan ekipo por komplementá pasobra wak en na final di dia bo por tin tremendo special teams, tremendo defense, tremendo offensive line. Na final di dia tur kos ta drei den un ekipo di NFL, tur kos ta ba riba e quarterback. Si bo tin un quarterback ekselente tur kos ta bai bon pero si kos no bai malu te quarterback ta karga vra. Sí, bisa bisa bo eerlijk, mi ta kere den e kaso aki vooral, paso awor nos ta bai dal e next stap ora ei, paso ta kontra e loke kontra ken nan ta bai hunga ta determina kon, over het algemeen bo quarterback ta hopi importante, laga nos pone esei kla, pero tin bia bo haña bo ku e match up bo por bisa bo por overcome e e e pèrdida di bo quarterback ei, bo a komprende? Anto. Den e kaso aki nan ta bay topa New England Patriots. Carl bo New England Patriots un bia mas den AFC Finals. Nan a gana Houston. Esey tambe mi a premira si pasobra Houston no tin un un bon offense. CJ Stroud a struggle hopi. Anto nan defense ta bon pero Wa al final manera nos ta papia ku hoy-en-dia kaba, bo defense ta pa bo tene bo den wega, pero ta bo offense tin ku gana e wega pa bo, bo komprende? Anto New England ku Drake Maye tòg a logra, Drake Maye ta tin un wega un tiki turbulento, pero el a logra tòg pasa, anto awoki nan ta bai topa Denver sin Bo Nix. Bo a puntra mi kon importante e quarterback ta, awel den e kaso aki topando New England mi ta kere Bo Nix lo bai hasi hopi falta paso New England ta un team hopi completo. Nan ta ataca, nan ta defende. Nan no tin miho atake, nan no tin miho defensa, pero nan ta bon suficiente cu nan por haci bo daño. Anto nan defensa, si bo bin cu un quarterback cu no hunga henter aña basicamente, mi ta kere lo bo por hay tin suficiente pa logra pasa riba e defensa di New England aki. Dus, p'e motibo ey, Ya, mi no ta kere ta mi so, mi ta kere hopi hende mas lo kis New England. Carl, bo team ta pasa un aña mas, un bia mas pa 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 Super Bowl. Mi ta kere new era, new era, the new the new goat, the new Tom Brady. Mi ta kere New England, New England ta bai pasa pa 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 Super Bowl. Bo sa, e e kos ki bo bis'é nos ta papia den kuminsamentu di aña, Nos a ba papia e koki di Drake May kon kon e por proyektá den e entre e grandinan anto vooral e grandi di tur tempu pa colmo di mesun ekipo ku ta Tom Brady. E wega aki jammer ku Bo Nix no tei paso e por tabata e momento ku ofisialmente Drake May ta abri e porta i bisa nan ey ami ta un superstar quarterback pero no obstante esei pasobra mi tin control ki Bo Nix pero Logrando un, no unicamente pasando pa Super Bowl, pero cu un statement game, ban bisa un wega grandi na di dje, bo ta kere ora oficialmente e porta abri pa Drake Maye drenta den e e camber di e superstar quarterbacknan di liga? Bon pregunta, bo sa pasobra hende, bo semper lo baña bo cu hende ta bisa pero nan caminda ta facil. Esey no ta completamente ke men e tin e tin hopi di berdad aden ku nan kaminda tabata fásil pero nos ta den NFL nos ta den NFL nan a gana e mihó defensa ku nan a hinka 28 punto kontra dje ke men esei no ta esei ta bisa bo algu kaba nos a mira kon e defensa di Houston a dominá Pittsburgh ku un dje mihó quarterbacknan all time den Aaron Rodgers ounke Pittsburgh su defensa no ta no su ofensa ofensiva no ta hopi bon Pero tòg, bo tin Aaron Rodgers einan, nan a dominé, dus Drake Maye tòg a logra di bo sa kon pasa riba Houston Texans anto i ta awoki den e Conference Finals. Dus, mi ta kere ku e tin ku sosodé ainda natuurlijk, pero mi ta kere ganando Denver, wak, aki par di aña, aki sinku aña nos ta ni kòrda ken a un quarterback pa Denver. Dus, gana bo tin ku gana. Bo yega Super Bowl, esei ta konta. Nos ban bek awoki, nos ta kòrda kontra ken Tom Brady hunga, pero Tom Brady ta e goat. Dus, wou, ora bo tin den, aki sinku aña no kòrda mas. Dus, ami ta kere, mi ta kere e lo haña e rekonosementu si, pero e tin ku, e tin ku make it, e tin ku hasié. Eksaktamente. Awor, dus NFC nos tin Patriots, ban AFC, Seahawks, Hopi hende ta tepe pa bai e championship game. Pero awor su rival Rams ta tin hende ta tin duda den Rams. Pero Rams a yega. Kon abo ta a mira e caminda pa championship game di tanto Seahawks y den e caso aki Rams? Si, bo ta corda mi a bisa bo na bo yapa siman pasa mi di cu bo Rams ta un bon team pero mi ta mira Seahawks den caminda ey. Pasobra ta Seahawks mi tin como e favorito. Wak, Seahawks manera nos a bisa siman pasa nan a pasa facil riba San Francisco pero no pasobra nan ta bon so, pasobra nan a gana 41-6. Imagina bo e prome hugada di wega tabata un touchdown, letterlijk e prome hugada dje wega tabata un touchdown cual tabata suficiente caba pa nan a gana e wega. Dus e ora ey Ya, Seattle, esei ta mustra bo kon bon nan ta, ku nan a mantené San Francisco na seis punto, pero San Francisco ta tin hopi leshon, esei nos sa. Dus eigenlijk ok niun niun culpa na San Francisco nan haci nan best nan yega mas leu posibel. Anto den otro wega bo ta tin Rams cu a gana Chicago. Tambe mi ta haña tabata un wega cu nan a domina bon. Nan a gana binti pa dieshete. El a bai overtime dieshete dieshete anto den overtime nan a gana binti pa dieshete pero no lubida cu e e e Chicago di su dieshete puntonan e laatste touchdown e shete punto tabata un hugada un grand slam un hugada cu niun hende no a verwagt di Caleb Williams nan quarterback anto el a tira un bala for di Ba di middenlijn nan yo ta mas patras, tira e kooi coriendo bay patras, sali Patrick Mahomes, nos di ta cua esaki? Anto e gaya cu e touchdown e nan a bay e nan a bay nan a bay extra time. Anto e ora ey te men esey ta nifica cu cu Rams a domina e wega, el a domina un bon team, echt un hopi bon team den Chicago, anto esey ta nifica esey ta mustra bo con bon Rams ta. Anto awor aki pa nan bay hunga e E Conference Finals kontra Seahawks. Ai, mi ta kere, wa, mi, wa ami, mi ta gun den e kaso aki Rams, pero pa ta eerlijk ku bo, mi ta sinti ku e ser aki ta nèt un tiki altu pa nan subi. Nan tin Matthew Stafford, probablemente e mihó quarterback ku a sobra den play, den playoffs di, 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 di NFL. Nan tin Puka Nacua, e mihó wide receiver dje aña aki, probablemente e mihó wide receivernan ku ta ku ta bai bin den e próksimo añanan. Ke nan ofensiva ta bon, nan running game ta bon ku ku e guy Williams ku nan tin ta kore ei, ke men nan ta bon tur kaminda. Anto nan defensa no ta sin mas mihó pero nan ta sufisiente, pero pa Seahawks ta kompleto na tur kaminda. Mi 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 no por kuminsá si no lo mi no kaba. Seahawks ta kompleto tur kaminda. Aunke mi ta gun Rams, mi ta kere Seahawks t'esun ku lo prevalesé i lo bai hunga Super Bowl kontra New England Patriots. Dos un dos ex Super Bowl winnernan ta bai ta bai purbi bin bek Bo ta di e kòrda tera e Super primintí Bowl segun bo. memorabel ei, Carl? Ban wak, ban wak, ban wak, ban wak. Interesante si, anto obviamente ku despues di esei, despues di e weekend aki nos ta bai un siman, nos ta sosega un siman pasobra despues lo tin e Super Bowl ku ta bai pinta di bira unu grandi ku henter e show kaba, Bad Bunny preparando un show tur afó, pero awor aki nos ta wardando pa wak ken ta bira esnan ku ta avansá. Terrence tin Patriots ku Seahawks. Bon a keda kristalisá. Terrence keda ku nos un bek i nos ta bai pa un break pasobra ora nos ta bek nos bai papia un rato di beisbòl. Mets! Mets a keda arma te na djente. Segun nan ta sufisiente. Nos ta papia un bek riba esei. Ban pa un break djis nos ta bek. Ban celebra cu Extra su di cincuenta aniversario cu un tremendo super mega campaña cincuenta aña, regalando mas cu cincuenta mil florin na premio. Entre otro, Pasashi y estadia na Hulanda pa dos persona, estadia den Hotel Sandals, microwave, stof, frigider, cama, bon di gasolin, bon di cuminda y hopi mas. Premio principal, un auto Kia Picanto. Busca bo corant Extra tur dia, subi riba e website www.extra.cw y participa pa bo ta den. Suerte! Bo sa kiko ta dushi? Ora bo tin e libertat di determiná bo futuro. Na momento ku bo ta sinti bo kla pa kumpra un kas, e profeshonalnan na Banco di Caribe ta ofresé guia sin igual. Un sala espasioso, un kushina bon ekipá, un kurá grandi tur na flor i un pisina pa baha kalor. Esei ta e poder di por skohe konsiente i sin límite. Hopi dushi! Traha bo sita via WhatsApp na kuater 32. 3000. Banco di Caribe. Welcome na High Five. High Five ta na Zelandia dilanti di Kooiman. Nos tin airco cu ta rucu solar. E por usa minimum tres panel te cu ocho panel. Bo mester ta akinan pa sa con e ta traha. No bin pa cumpra. Bin compronde con e technology ta traha. Nos ta conecta solar panel directo na e airco. Akinan nos ta usando e airco y nos ta gastando menos cu 400 watt pa dia. Y e ta available den tur capacidad. Bo mester ta akinan na High Five. E airco tin dos aña garantia y cent bo ta inverti bo ta escapa den menos cu diescinco luna. Your return of the investment ta diescinco luna y garantia ta binticuater luna. Na unda bo mester ta? Aki na High Five! High Five keeps you cool and great. High Five, High Five, feel the breeze, cooling down with perfect ease. Find us now, come on by, at Kaya John B. Mensen, stop on by. Y nos ta bek cu cayente di wega, nos ta bay awoki pa baseball Liga Grandi. Mets, Mets despues cu nan a haña Bo Bichette, nan a haña den e caso aki despues Luis Robert Junior for di White Sox den un cambio, Mets a bisa no ta cla, un algu nan tabata en busca di dje, un frontline starter, un homo pa ancra nan rotacion, nan a hañ'e. Freddy Peralta yera den un cambio cu Brewers a bay Mets y awor lo ta e pitcher principal di Mets e proximo temporada. Terrence, abo ta kere Mets awoki tin un ekipo solido y ta cla pa competi cu e rivalnan fuerte, un Philadelphia cu a gana e division, Atlanta cu ta bay purba di ta bek liber di lesion. Bo ta kere Mets ta cla? Na mi kuminsá hasi rigi ku bo ka. Wak. Loke Mets hasi e aña aki, kuantu aña nos tin mira kòke ta sosodé kaba? Muchu aña. Hopi aña. Nos ta mira kòke sosodé fe dia e gaya kumpra nan i promé ke esei tambe nan tabata hinka tantu sèn den e tim. Dus, No, e loke nan a firma, nan a firma Bichette, nan a trade pa Luis Robert Junior y awor Peralta. Sí. Nan, nan bon godo, sin gaña. Wak nan team aki. Ma cosa. Wak, riba Sí, papel, juist, team. e team ta mustra bon. Alvarez catcher, un Betty, DH Polanco, Primera Simeon, segunda Lindor short, Bichette tercera, Robert den center, Soto den right, anto bo tin ainda Vientos riba banca, anto bo tin un rotacion cu Freddy Peralta ta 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 lider'e, dus riba papel e kokin ta mustra malu si, por ta defensivamente tin algun limitacion vooral na Polanco cu Bichette, Pero voor de rest bo tin bo tin un ekipo riba papel basta solido si. Si, riba papel nan ta mustra nan ta mustra solido vooral nan line up si Carl paso laga nos ser sincero aunke cu Peralta t'ey Peralta wak Peralta no ta un un Gerrit Cole Peralta no ta un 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 Skubal bo a comprende no ta e tipi guy nan cu bo ta bisa Ku ta e e e ace top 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 ei ku bo por konta kuné ku por hiba bo leu. E ta Peralta tin ta un bon bon aña sí. pitcher, el a mustra ultimo tres pa kuater añanan aki ku e ta hopi stabil, e e ta kosa. Pero ok, e ta un bon pitcher, pero laga nos ser sinsero sí, Carl, nan sobrá di nan di nan rotation. Mi ta mi ta bisa un hende, mi por tribi, mi por kosa un hende awor bisa mi bisa mi sobrá di nan rotation. No tin gran kos. Nan tin algun pitcher ku ta por tene bo un tiki den wega, pero no ta un pitchernan ku bo ta bisa. Pasobra wak, ora bon semper nos tin ku wak, Mets tin un bon team, pero nan tin ku bai kompetí kontra Phillies di Philadelphia, nan ta bai kompetí kontra Atlanta ku ta haña su lesionadonan bèk. Marlins tambe ta Anto. Marlins tambe ta ku un aña mas di eksperensia ku e grupo yòn i ta por bira peligroso tambe. Semper Marlins tin nan sorpresanan manera bo sa bo tin bo tin bo Chicago Cubs ku tambe ta keda bira mas fuerte anto kon bai bin bo tin Los Angeles Dodgers dus awor ami ta bisa ok nan team ta bon pero mi ta sinti ku nan a perde na firma Tucker Anto nan a bai saka e sèn riba otro, kual mi ta kere den e kas aki sin haña bo. A lo ta tuma mihó pa nan pasobra nan ta mas dip awor aki. Ke men ke men dor di pèrdè na firma Tucker nan a drecha. Ami ta ami ta haña pasobra nan a firma bo sa ku nan a firma diferente hungadó pa hasi nan team mas kompleto, pero mi ta kere ainda nan kontrinkantenan tambe tin sufisiente nivel ku por kompetí kontra e team aki pasobra e team aki ta bon pero No ta un team tampoco wow cu nos por usa e wow factor. Bo comprende? Sa el manera e e team aki ta imbatibel. Pero bo sa kico eynan pa Mets vooral Stearns, Stearns cu ta e presidente di operacion di baseball na diferente ocasion Clinton a para ketu riba dje, e mester espacio pa traha. Anto Mi ta kere ku por parte awor aki den prome nos tur ta tin insertidumbre, laatste nos a papia huntu tambe, riba ku Stearns tin kòntròl òf ta Cohen tin kòntròl. Paso, kòrda bon, Stearns ta traha un tim ku hopi kompetitivo afe Milwaukee, anto awor aki ku e ta na Mets el a bin ku un piesa hopi importante For di e tempu ku el a traha na Milwaukee, ku ta Freddy Peralta, pasobra ta e a dun'é e ekstenshon di kontrakt barata ku e ta ku e tin awor aki, pasobra ta su último aña di kontrakt. Anto ami ta kere ku Mets lo ta kere, lo ta pensando ku a Peralta ta drentando su pik, pasobra e último dos añanan, promé ku aña aña pasá e tabata hopi sólido, hopi bon, pero aña pasá el a dal un stap dilanti ku e Anto 29 aña so e tin, dus e tin tempu. Sí, eksaktamente. I nan i nan mi ta kere ku Stearns Stearns tin un un ròl den e kòki pa e bai bai buska Peralta paso nos a papia den otro grup ku nos ta den kaminda Dodgers e amo nan djun bai Dodgers tambe tabata op de loer ke wak nan ta wak si Mets drumi Ku nan ta pasa kuné pasobra e ku ku Dodgers tin, Dodgers tin sèn, anto Dodgers tin prospekto. Nos ta papia ku ei tambe, Dodgers tin un di mihó farm system. I nan mi ta kere ku Mets ainda, anto ounke ku Mets un entregá mashá, kòrda bon, ta un aña di kontrakt so e tin ainda, dus bon bon ta mará pa dun'é asina tantu, pero tòg Mets a sali fei dos prospekto pa ainda, anto mi ta kere Mets Tabata tin ku hasi move ei, pasobra nan rotashon ba splika e bon tambe. Ken mas nan tin? Nan tin algun brasa hoben, algun talento di nan ku a debutá aña pasá, un mas mihó ku e otro. Anto bo tin un Kodai Senga ku den su promé aña tabata bon, aña pasá un desaster pa motibu di leshon. Dus Mets tabata tin mester hasi un move Den rotashon mester mester paso si Atlanta ta un si atrobe si Atlanta ta salu Atlanta tin un ekipo un rotashon fuerte un ekipo fuerte anto bo tin Philadelphia gana divishon ku un rotashon fuerte aunke ku nan pèrdè Ranger Suarez pero bo bo tin ku hasi un move si bo ke kompetí den un de mihó divishon ami ta ami ta gusta bisa e dos divishon Oostnan ta e dos divishonnan mas kompetitivo den beisbòl liga grandi awendia. Anto, un last, un lasto punto riba mes, un cos si, paso awey ma, ma, ma belicht hopi e parti, e Mets di semper, bo sa con, hopi, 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 hopi hendenan ta firma, pero toch nan no ta logra. Pero un cos si, mane, mane bo mes a mustra e team ta bon, anto mi ta kere nan ta na un firma mas of na un trade mas away, i men leu di, di ta echt berdad un team cu tin chèns di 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 tumba Dodgers den National League òf en ieder geval laga nos kuminsá na gana e divishon di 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 National League Oost. Bo komprendé? Mi ta kere nan haña un guy manera un Valdez ku ainda sobra òf den transkurso di aña nan trade pa un abridó ku por yuda nan rotation. Mi ta kere ta e stap ei nan falta ku mi ta kere nan por ta un kos. un tiki mas serio. Esei ta na mi parecer dus. Paso papiando di meimei temporada wak paso nos tur sa no ta un secreto Skubal no a honra e e locual Detroit tabata ke sinta cune pa bay plania un un extension cu ta pone cu Skubal ta bira gente liber hipoteticamente pasobra ta esey so nos por tin awoki hipoteticamente Detroit no ta bayendo bon Detroit ta buscando pa haña algu pa Skubal pasobra nan no ta bay firm'é team ta bayendo bon Mets bay trae Skubal e ora si anto cu tur locual nan tin caba bayendo bon Caba e ora e por e por bira un game changer wak ken cu ta cu haña Skubal ta bira un game changer ta miho picha Game hoy por changer. hoy bo bo tin debate bo por ta cu pero ya pa locual las ultimo dos añanan Skubal ta e miho picha di baseball. Mesa bai traes ku bai bo ta kere e por bi e ora si bo por pone a mesa un mesora den e kontienda pa bai de tu a tu ku Dodgers. Si, mi ta kere, mi ta kere loke loke bo a bisa eigenlijk e voorbeeld ku bo a trese aki ta loke mi ta pensa riba dje. Anto konosiendo Mets, Mets ta un team ku sa hasi e tipo di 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 kambionan. Ke men, wa, nan tin sèn, nan no tin, nan, nan no tin miedu di pèrdè sèn. Sí. Pèrdè, no, ya, pèrdè nan ta Anto, pèrdè sèn nunka, pero bo ta a komprendé mi ke men, assets nan no tin tambe nan miedu di tin. invertí. Kon? Nan tin assets tambe, pasobra wa, awoki bo tin Betty ku Sí, Vientos. tambe. Ta un di nan tin bai DH. Hopi hende gusta Vientos, bo mes a tres dilanti tambe bia sa di Vientos ku bo e tin ku break out probablemente por ta aña mes si aña turno, pero awor bo por lock e uit bo ta aña por ta un ado hopi hoben. E ta interesante Sí, pa sí, no, mes wak ken nan ta Vientos. sacrifica pa eventual un picha mas. Sí, sí, Vientos eigenlijk ta un hopi bon ado aña pasá ta dor di lesionnan eigenlijk e no a logra sigui riba su prome season. El a kuminsá hopi bon ke men. Nan, manera bo ta bisa, nan tin piesa, anto Mets, Mets ta un tim ku kapasidat, manera bo ta bisa, pa trade pa un tipo hungadó asina. Anto nan logra hasi e move ei, e ora di si Mets ta bira, e ta bira hopi fafelu. Ora di Mets bira hopi fafelu, ounke nan track record no ta yuda nan, pasobra nan ta pone nan semper nan hay un manera tòg di pèrdè, pero Ya, bo sa nunca ki dia cu ei ta pasa. New York Knicks a logra pasa door dje kooi, dus por ta Mets tambe por logra pasa door dje kooi. Dus, si, si, no, nan ta riba bon caminda, pero si bo puntra mi cu cu e team awor aki cu nan tin, cu nan lo logra, mi ta bisa bo toch mi ta kende nan falta un pieza den nan rotacion cu por, cu nan ta mas stabil, cu nan ta mas serio pa competi un Dodger y hasta un Phillies den mi na mi parecer. Sea, bon, pasando di e, e team, un team di New York, nos ta bai pa otro team di New York. Na final, Yankees a gana. Paso tur e shete aña i 210 miyon, Bellinger ta tin ku aseptá ku ta sinku aña tin p'e algu mas ku 160 miyon, nada mas. Yankees a pone nan ultimatum, na final di dia, Bellinger a asept'é tambe. Sí, anto ya esaki ya normalmente ya ultimo añanan nos por a mira ku ta tin sierto free agentnan ku tabata warda nan chèns, warda otronan firma, bo sa pa subi nan balor, si esei firma ku hopi sèn ya mi tambe ta haña hopi ora ei, pero no ta tur bia ta sali bo di bon, bo komprondé? Anto den e kas aki ora keda bo, ora keda bo Básicamente bo único opcion ora e ta loke nan ofrecé t'esei abo tin cu aceptá. Anto ora esaki mas o ménos ta loke a pasa cu Cody Bellinger, anto ya, e ora ei ya bo tin cu aceptá loke nan loke nan cosa. Anto den e caso aki Yankees a sali ya entre Cody Bellinger y Yankees, Yankees a sali hopi bon ganá den e den e deal aki. Sí. Sí, anto e mercado tambe a a kai den otro pasobra nan ta bisa ku Boras ta papia den winter meeting di ocho ekipo a tin interes konkreto den Bellinger pero sea Boras a eksagerá òf tur hende a trèk terug pasobra e merkado ta morto pa ku Bellinger bo no ta mira traction niun otro kaminda ku ta Yankees pasobra Yankees a mustra a ofresé e sinku aña bis'é ey papa despues di un tempu nan a bis'é papa esaki Take it or leave it, so si no nos tin move, move. No a dura ni un siman ku Bellinger a bisa, Esaki mi ta tuma. Pasobra si bo ta tin ocho propuesta konkreto, lo bo no a bin den un siman bèk asina serka Yankees si. Lo bo lo bo a bin ku un counter offer bisa nan, ey, tal i tal team a nan mi tal i tal kos, ki bo ta hasi? Pero Yankees, lokual Yankees a pone riba mesa komo ultimatum, ta esei el a bin ku e bèk. Pasobra mi ta kere probablemente no ta tin nèt nèt nada pa Bellinger. Dus e ta tin gutu mento. Ora bo wak bon, e ta e ta klòp p'e tambe. Wak ora bo wak su splitsnan aña pasá pafó di Yankee Stadium, e no bati mashá. E ta ta nèt un league average hitter. Anto ta den Yankee Stadium su mihó. Bellinger a bati hopi bon aña pasá. Anto Bo a Yankee Stadium, Yankee Stadium ta traha pa Bellinger. Un right field, un straight right field kòrtiku, un pòrt chikitu, un right center field tambe ku hopi espasio kaminda e por e por bati pa gap. Dus e ta un stadion traha p'e, el a gusta ku fanátikonan di Yankees, el a gusta hunga na New York. Anto pa Yankees tambe e movishon aki ta ta sumamente importante pasobra bo tin un hungadó ku por yena yen buraku pa bo. E ponga center, e ponga den e bandanan tambe den outfield y si mester, si Ben Rice no resulta, a manera cu nos ta pinta Yankees ta bay dun'e e primera base full time. E ora bo tin Bellinger cu por yena un buraco eynan tambe, si eventualmente un Ben Rice ta lesiona of e tin cu bay banki of e tin cu bay catcha, bo bo tin e eynan. Dus pa mi ta kere e Yankees a un homber cu ta hopi importante pa locual nan ke haci pa evita cu bo, pasobra si nan no a keda cla cune, Lo bo ta tin un baiguera ku Dominguez òf te hasta Stanton den un fil dado momento ku Grisham ku Judge. Pero awor ku e t'ei, bo por hasta pone Grisham ku Bellinger den outfield, bo por bo por duna otro hende oportunidat, anto si bo mester buta Judge, bo por buta Judge hasta bati DH tin ora tambe den e kaso aki. Pero awor, papiando di esei Terence, net mi a menshona awor, kiko ta sigui awor ku Dominguez? Yankees ofisialmente give up riba manera nan ta yam'é antes ora e ta prospecto The Alien, su historia ku Yankees a kaba, pasobra awor aki no tin lugar p'e direct den outfield mas. No, no, ok, basicamente loke mi ta bisa awor mi por lenke tambe ku loke ta biniendo aki, pasobra eigenlijk e pregunta ku bo a hasi mi, pasobra Yankees tabata den un posishon, bo a trese bon dilanti, si bo no a firma Bellinger lo bo ta tin ku bai ku, lo bo ta tin ku bai guera ku Dominguez. Yankees ta den un posishon kaminda ta nan ta domina Liga Americana hunto ku Toronto. Te men dor di firma Bellinger bek, laga nos bisa, bo ta bo ta mantene bo mes en ieder geval na kaminda bo tabata ta aña pasá, minimal. Bo a komprende? Ta Toronto ta bo úniko rival un tiki mas fuerte ku bo tin ku bringa kuné pa bo por yega World Series bek. Dus, e ta un bon firma, firmando Bellinger, anto esei ta nifiká ku Ya, Dominguez, ami ta kere bo tin ku, pasobra awor aki bo tin Bellinger firmá pa un un tempu largu, mi ta kere Dominguez haña sufisiente tempu, na mi pareser, na mi smak den Yankees, anto ku Bellinger i nan, wak wak ku bo por reforsá otro kamindanan kuné, paso mi no ta Ma wak Domingo sunga tambe anto e no ta transmiti mi e ko ku semper na papia di dje tempu e tabata yong of e tabata hunga den liga den liga menor. Paso Anto. un kos mas tambe, Yankees tin un opshon awor ki paso of tin un otro monster tambe ta bin, e vershon bander slengu di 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 Judge, Spencer Jones, ta un monster e homber ki ta bati un ronnan leu, largu, Den liga menor o problema tin e ta poncha hopi, tambe pa un outfield ke e e kos ku Yankees probablemente por ta nan Spencer Jones kedó ai mas abou, bo tin opshon tambe pasobra e tin un option, Dominguez pa option e mand'é triple A, anto otro ai ora e kontrakt kaba di Stanton si no tin lockout, pasobra esei tambe nos tin bai premirá, e ora bo ta bisa Spencer Jones ku Dominguez Bin aden e ora bosan dos bringa pa e puesto di full time DH of si Gresham si bo ke move por ta p'e tempu e Gresham of ki bo ke hasi bo por bo tin opshon of Yankees por bisa bo sa ki ta pasa pakete time Dominguez of Jones pa. Lokual manera bo ta trese dilanti algu ku mi tin mester di dje. Einan mi ta ku bo kal paso si bo bai riska Dominguez anto Dominguez no ta nesesariamente riba e bon kaminda bo tin chèns di pèrdè paso ainda leu leu ayá lo sobra un tiki balor ku bo por hunga kuné ainda pa un piesa paso atrobe e parti manera mi a bisa bo e parti ku Yankees ta un true contender e den top dos favorito den AL pa nan yega World Series Bo tin ku hasi uso di dje. Bo mende ke nan no ta den un bentana woki ku nan ta den laga nos bisa ban forma un hungadó ban kiko. Hasi uso di bo tin Bellinger firmá, bo tin Dodge den den su prime, bo tin Gerrit Cole ta a bin ta bin bek for di leshon Rodon tambe ta ta tin su el a el a tira basta bon si pero ta tin su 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 aña di leshon keseinan ta tin cierto lesionnan anto te men awaki suppose bo tin tur hende salú dus ami ta bisa ainda cu Dominguez tin un tiki balor wak cu bo por saca algo fey dje prome cu bo bay tog bisa laga mi wak pa futuro hinca esaki hinca esaya anto Dominguez cabi perde tur su balor anto ora bo no por saca nada fey dje bo comprende dus ami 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 ta pensa mas den e direccion. Sigur. Ey Terrence, many thanks. Nos a papia bo ampliamente di NFL y tambe Baseball Liga Grandi. Danki pa bo aporte atrobe na e programa. Anto na nos siguidornan danki pa sintonisa nos. Anto nos ta bisa bo awor te mañan cu poder di Dios. Bon. Yes.